Halo teman-teman, dimanapun Anda berada, selamat siang dan selamat beraktivitas. Pada kali ini saya memiliki sebuah laptop Acer dengan tipe 4738Z, prosesor Intel Pentium dual core. Di sini saya akan mengupgrade dari prosesor Intel Dual Core menjadi Intel Core i3. Di sini bukan hanya prosesor yang mau di-upgrade, tapi RAM-nya juga mau di-upgrade dari 1 GB menjadi 4 GB. Oke, kita siapkan bahan-bahannya. Sebelum itu ada lagi baterainya juga mau diganti. Sudah saya copot karena baterainya sudah rusak, sudah tidak berfungsi atau tidak mengecas. Terus di sini keyboardnya juga sudah rusak, sudah saya copot dengan digantikan yang baru. Oke, kita siapkan bahan-bahannya, peralatan. Di sini ada RAM 2 keping ya, 1 keping 2 GB, masing-masing 2 GB. RAM, terus prosesor Intel Core i3. Terus oh iya, ada hard disk 1 tera mau di-upgrade. Terus keyboard baru ya, baru dibeli. Terus apalagi baterai. Ini baterai baru, banyak dijual di toko spare part. Kita langsung saja teman-teman. Kita langsung membongkar laptop ini. Ya,
Kita lihat teman-teman, di sini masih memakai prosesor yang standar bawaan dari Acer 4738Z. Kita langsung saja membuka bulknya lagi. Oke, setelah itu kita copotkan soket dari kipas. Pelan-pelan kita buka. Kita copot kabel dari VIV card. Oke, supaya jangan tercecer, kita pindahkan saja begini. Kita ambil sebuah pinset untuk membuka. Kita buka pengikat soketnya. Oke, sudah terbuka. Pelan-pelan kita cabut. Ya, ini dia. Ini prosesor Intel Pentium dual core bawaan dari Acer 4738Z. Sebelum kita mengganti atau mengupgrade prosesor tersebut, kita harus cek terlebih dahulu tipe prosesor yang akan kita gunakan itu dia dari generasi yang keberapa, atau dia masih menggunakan soket atau onboard. Di sini tipe prosesornya menggunakan soket ya, dari prosesor Arandel yang mempunyai 2 mata. Ini generasi ke-1, generasi pertama ya, generasi pertama. Terus kita gantikan prosesor. Oke teman-teman, ini prosesornya. Bisa dilihat, ini yang Core i3. Sebelum kita pasang, kita tambahkan sedikit pasta agar tidak panas. Oh ya, kita pasang dulu. Pastikan pemasangan dengan benar. Di mana adalah tanda segitiga yang mengarahkan ke atas. Oke, setelah kita pasang, kita kancing kembali. Oke, sudah rapat, sudah sesuai posisinya. Setelah itu kita tambahkan sedikit pasta agar lebih dingin prosesornya. Tambahkan pasta di permukaan. Oke, sedikit saja ya. Kita ratakan pastanya.
Oke, selesai. Lalu kita pasang kembali pada posisinya. Setelah kita pasang, kita kancing lagi. Oke, kita pasangkan kembali soket kipas, kabel. Setelah itu sudah selesai, kita pasang kembali kabel jaringan WiFi card pada posisinya. Oke, setelah semua terpasang, jangan lupa kita kancing lagi baut bagian kipasnya. Oke, selesai. Setelah itu kita lihat lagi pada bagian RAM. Di sini RAM menggunakan 2 soket, masing-masing 1 GB. Saya copot, saya coba upgrade kembali menjadi 4 GB. Ini RAM, total kapasitasnya 2 GB, per keping 1 GB 1 GB. Kita gantikan dengan RAM 4 GB totalnya, masing-masing 2 GB, RAM DDR3. Kita mulai dari soket bawah. Oke, sudah. Terus soket yang satunya lagi. Oke, sudah. Setelah itu semuanya sudah, kita pasang kembali. Perhatikan dengan benar apakah semua sudah benar, sudah pas dari baut-bautnya. Oke, kita pasang lagi. Oke. Selanjutnya kita pasang keyboard. Kita pasang keyboard. Ini belum saya kancing lagi baut-baut agar jika salah dengan mudah saya buka kembali. Ini ada keyboard baru. Saya coba pasangkan keyboard baru.
keyboard baru. Perhatikan dengan benar soketnya dimasukin di dalam soketnya secara lurus dan tidak bengkok. Oke, jika sudah benar kita kancing dengan rapat soketnya. Selesai. Kita pasangkan lagi pada dudukannya. Kita tekan pada bagian-bagian pengikat atau pengait keyboard. Setelah itu kita coba gantikan lagi baterai baru. Kita langsung pasang. Oke, kita gancing. Coba kita hidupkan. Oke, hidup. Oke, lumayan kencang teman-teman. Kita cek di My Computer Properties. Oke, sudah terbaca teman-teman. Intel Core i3 M380 dengan kecepatan 2,53 GHz. RAM sudah tertera 4 GB. Oke.